Ro variññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayī. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Varo မြတ်နိုး အမြတ်ဆုံး ဖြစ်တော်မူသော၊ variññū အမြတ်ဆုံး သဗ္ဗညုတဉာဏ် သိမြင်တော်မူသော၊ varado အမြတ်ဆုံး နိဗ္ဗာန်တရား ဟောကြားပေးသနာတော်မူသော၊ varāharo အမြတ်ဆုံး မဟာသတိပဋ္ဌာန်တရား သယ်ဆောင်လာသော၊ anuttaro အတုမရှိသော လောကုတ္တရ ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားသည်၊ dhammavaraṃ ပိဋကတ်သုံးပုံ တရားတော်မြတ်ကို adesayī 45 ဝါတိုင်တိုင် ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Buddhe မြတ်စွာဘုရား၌ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏ နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်ရည်ကား၊ paṇītaṃ ထူးခြားလှပါတယ်၊ ကောင်းမွန်လှပါတယ်၊ မြတ်နိုးစရာကောင်းလှပါတယ်။ Etena tissena ဤသို့မှန်ကန်သော မြတ်စွာဘုရား၏ ဂုဏ်ကျေးဇူးစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် tesomākaṃ ဆွမ်းလောင်းလှူနေကြကုန်သော အသင်းသူတော်ကောင်းတို့အား၊ ပစ္စည်းလေးဖြာ ဒါယကာ ဒါယကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား၊ suvatthi လောကီလောကုတ္တရာ ကောင်းကျိုးချမ်းသာ ဖြားဖြားသည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Antarāyo ဘေးဥပဒ် အန္တရာယ် ရန်စဲဟူသမျှသည် mā bhavantu မဖြစ်ကြပါစေကုန်လင်။ Arogo အနာရောဂါမရှိခြင်းသည် hontu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhītanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ ratanaṃ paraṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesv ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa visamidho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, dhammicariyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sādhu, sādhu, sādhu. Ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi saṃvadeṭha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ မြတ်စွာဘုရားကို၊ dhammaṃ တရားတော်မြတ်ကို၊ saṅghaṃ သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်ပေါင်းကို၊ saraṇaṃ ကိုးကွယ်ရာဟူ၍ gacchāmi မဂ်ဖိုရာသည့်တိုင်အောင် ယုံကြည်သိမှတ် ဆည်းကပ်ကိုးကွယ်ပါ၏။ Tisaraṇagamanaṃ paṭibujjhanaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ sammāsādhukaṃ katvā appamādena sampādetha. Sabbamaṅgalaṃ အလုံးစုံသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာဟူသမျှသည် bhavantu မုချမသွေဖြစ်ပါစေတည်း။ Sabbadevatā အလုံးစုံသော ဗြဟ္မာဒေဝနတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် rakkhantu အသင်းသူတော်ကောင်းတို့ကို ဘေးရန်အန္တရာယ်မကျရောက်အောင် စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena ကင်ဂါဝလူတဆူမက ပွင့်ကြကုန်သော အလုံးစုံသော ဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးစေစွာ အနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ sabbadhammānubhāvena အလုံးစုံသော မဂ်လေးတန် ဖိုလ်လေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ် ဆယ်ပါးသော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးစေစွာ အနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ sabbasaṅghānubhāvena အလုံးစုံသော အရိယသံဃာတော်၊ သမုဒိသံဃာတော် ရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုးစေစွာ အနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ tetumhākaṃ အသင်းသူတော်ကောင်းတို့သည် ပစ္စည်းလေးဖြာ တာယက တာယကမပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့သည် sadā နေ့ရောညပါ အခါခပ်သိမ်း suvatthi လောကီလောကုတ္တရာ ကောင်းကျိုးချမ်းသာဖြာဖြာသည် hotu ဖြစ်ပါစေတည်း။ Yā yā icchā အကြင်အကြင် စိတ်ဝဲကြံစ ကောင်းသောကြံစည်ဟူသမျှသည် samijjhantu ပြည့်စုံပါစေတည်း။ Sadā နေ့ရောညပါ အခါခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း စိတ်ချမ်းသာခြင်း တလုံးတဝ ရရှိကြကုန်သည် bhavantu မုချမသွေ ဖြစ်ပါစေကုန်တည်း။ Eko buddho eko dhammo eko saṅgho anuttaro, eko vipāko me hotu yā yā icchā samijjhatu. Buddho မြတ်စွာဘုရားသည် anuttaro အတုမရှိ အတိုင်းမသိအောင် eko အမြတ်ဆုံးပေသည်။ Dhammo တရားတော်သည် anuttaro အတုမရှိ အတိုင်းမသိအောင် eko အမြတ်ဆုံးပေသည်။ Saṅgho သံဃာတော်သည် anuttaro အတုမရှိ အတိုင်းမသိအောင် eko အမြတ်ဆုံးပေသည်။ Me အကျွန်ုပ်အား tetumhākaṃ အသင်းသူတော်ကောင်းတို့အား ပစ္စည်းလေးဖြာ တာယက တာယကမပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား eko အမြတ်ဆုံးသော vipāko အကျိုးတရားသည် hotu ဖြစ်ပါစေတည်း။ Yā yā icchā အကြင်အကြင် စိတ်ဝဲကြံစ ကောင်းသောကြံစည်ဟူသမျှသည် samijjhatu ပြည့်စုံပါစေတည်း။ Dukkhappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. ဒုက္ခရောက်ငြိမ်း သတ္တဝါတွေ ဒုက္ခပေါင်းမှ လွတ်ကင်းကြပါစေ။ Bhayappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. ဘေးရန်ရောက်ငြိမ်း သတ္တဝါတွေ ဘေးရန်ပေါင်းမှ လွတ်ကင်းကြပါစေ။ Sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. သောကရောက်ငြိမ်း သတ္တဝါတွေ သောကပေါင်းမှ လွတ်ကင်းကြပါစေ။ Dukkhappattā ကိုယ်ဆင်းရဲ စိတ်ဆင်းရဲသို့ ဆိုက်ရောက်၍ နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino လူနှင့်အများ သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် niddukkhā ca ကိုယ်ဆင်းရဲ စိတ်ဆင်းရဲ မရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ဘေးဒဏ်ရန် သွယ်သွယ် အန္တရာယ်ဟူသမျှသို့ ဆိုက်ရောက်၍ နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino လူနှင့်အများ သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် nibbhayā ca ဘေးဒဏ်ရန် သွယ်သွယ် အန္တရာယ်ဟူသမျှသို့ မရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ပူဆွေး ငိုကြွေးခြင်းသို့ ဆိုက်ရောက်၍ နေကြကုန်သော ထပ်ပေပြီး အလွန်ဆုံးလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino လူနှင့်အမျှ သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် niddokasā စိုးရိမ်ပူဆွေး ငိုကြွေးခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hontu ယခု ပလိုအပ်သော မေတ္တာ၏ စွမ်းအားတွေကို ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ရကြပါစေကုန်သတည်း။